agus fáidir go CBBC ALBA. Séidir ceading a hawn agus sé mi hín Emily. Agus mi hín Becca ha go bhí códarh le uad a híide a frógram in hían at seo agus seacuad an nach. Agus Becca chanéidir ceading ahhisteach a hawn íte danné. Chané sé táiseach Bliadhna Ùr Bliadhna Ùr Gealachal. Na sé stocaní chuid agus a dheolach ar a lá seo mar bhlonúr nan sínoch agus chaneol seo cear a cha Bliadhna Ùr Gealachal a tuairteach dúchan an alle a bhí sa córacha a lá seo túmúi híine. Dúchanin mar Korea, Japan, Mongolia agus Vietnam. Nise ha beach árat a dulcúlbhí gach bliana as a bhíasach an Gealachal. Agus in bliana sé bliana na nároch a hawn. Agus is an becan a bhanach ísigan mi dhéon seo an drasa nach chu sé fáte Niall and Nathair. Hello, it's Miss Niall. Agus fáte go bliana na nároch fichit sa cóig. Ha daine a rugig nó a héit an bre an bliana na nároch glích agus taine scel mar a hami hín. Mar rugig dus sa bliana da bhíle sa trí díag. Sé nahead a honnad cuideach ar a bhíasach an Gealachal. Wel, tá blaat ar son sin Niall cléir sin badach bhóta is sé an 0-0.